Kalay Siambiuk sung RVA Pasian thu tangkona a za ngai mimal khat ciat Topa'n a thakin ah thupha hong pia ciat ta hen. Tuni i kikup ding Lungdamna Lai Siangtho Luka a khan lian 9, a neu 22 pan 25 ciang. Hih sungah a diakdiakin ah i kikup ding le i ngaihsut khop dingin ah thu thum kong teel hi. A masa in ah ama deihna nialin. I leitung nuntakna ah Pasian deihna le ei deihna a kituah le pen okay. Ahi zongin ah Pasian deihna le ei deihna hong kituah kei khak leh ei a nial ngam a Pasian deihna a zui zo dingin ah Topa in ah eite hong deih hi. Tua ahih manin ah nisim nuntakna bangte in Pasian lungkimsak a, Pasian lungtang a tuak bangte hi ci-a nisim nuntakna i lupkawm nangawn in ah lungngaingai in ah i ngaihsut ding kisam mahmah hi. A zen in ah tuni in ah nang in ah kei in ah Pasian aw za-in Pasian hong sawlna bang eite in ah thei napi-in i sep loh, i bawl loh tampi tak om thei ding hi. Pasian deihna pen ei deihna bangin ah, ei lungsim bangin ah, ei deih bang lianin ah, ei timing bangin ah hong hi thei khin lianlian lo ding hi. Lai Siangtho sung en lehang Pasian aw za napi-in ah a lehtai na na om veve hi. Gentehna Jonah bang en lehang Pasian in ah Nineveh khuapi ah va pai inla ci-in ah na sawl hi. Ahi zongin ah Jonah pen na pai lo-in ah na na lehtai hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah en lehang Topa Jesu in ah Gethsemane huan sungah thu ngen in ah ama deihna nial in ah Pa Pasian deihna bang na na hanciam zaw hi. Pasian deihna i cih pen i nisim nuntakna hong ol den khol lo ding hi. A haksat hun zong tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah i nisim nuntakna Pasian deihna pen a hoih pen hi tawntung hi ci-in ah i nuntakpih zawh dingin ah tuni in ah tha kipia nuam hi hang. A nihna ah hih leitung nuntakna a hun nuamte in a nuntakna bulpi tanlawh ding hi ci. I Khristian nuntakna i upna ah i leitung nuntakna pen tawmvei bek hi a, tawntung nuntakna ding tawh i etkak tak ciangin ah cih tham lo hi. Ahi zongin ah tawntung nuntakna i cih tak ciang ei Khristiante upna tawntung nuntakna pen nam nih hong om a, van tawntung nopsakna le hell meikuangpi. Tua ahih manin ah hih i leitung nuntakna in ah eite pen van a pai ding maw, hell a pai ding maw cih pen hong khensat, hong sawngphiat ding ahi hi. I pumpi deihna bek zui in ah i lei pai luat ah ahih leh pen eite pen hell lam a manawhnawh i hi ding a, ahi zongin ah lungdamna thu gospel Pasian deihna bangin ah Pasian ngam a dingin ah i leitung nuntakna sum ngam in ah i leitung si le sa i deihgawhnate nial ngam in ah i vantung ngam a dingin ah eite in ah i ngaihsut zawk a i pai zawk leh eite pen tawntung nuntakna vangam lam a manawhte i hi hi. Topa Jesu in ah vangliatna nei hi. Hih zawhna zong nei hi. Hih theihna zong nei hi. Ahi zongin ah ahi a leitung nuntakna sum ngam zaw in ah Pa Pasian deihna na na zui zaw hi. Tua zong pen Pasian ama sawl ama i mission bel hi mah hi. En lehang a sihkuan singlamteh a tung kikhai tak ciangin ah mite in simmawh hi. Singlamteh tung pan hong kumsuk henla amah mah hong kihonkhia tawm hen. Midangte honkhia zo napi in ah amah mah kihonkhia zo lo hi. Tu-in ah singlamteh tung panin ah hong kumsuk leh um ni ci-in ah simmawh in ah na gensia uh hi. Topa Jesu in ah taktak maw, aih thei lo ding sa maw, hong lak ning maw ci-in ah Topa Jesu in ah bangmah ngen tuan lo hi. A kisimmawhnate amah zong haksa sa mahmah ding hi. Ahi zongin ah ama i deihna, ama i lungsimte nial zaw in ah Pa Pasian deihna bang a zuih tawntungna pen eite in ah lungdamna Lai Siangtho sungah za zelzel ding hi hang. A thumna, leitung khempeuh a ngah hang a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ding hiam? Sum le pai, min le vang, pilna, siamna, hauhnate pen Pasian thupha hi a, Pasian lungkimpihna um lo in ah tuate pen kimawk ngah lo hi. Leitung in ah nuntakna bulpi a i ngaihsut ahi စားဝတ်နေရေး ci-in ah Kawlte in ah nek le dawn, silh le ten, inn le lo, hih teng kicing le pen mihingte in ah i nuntakna lungmuang ding, khamuang ding in ah kingaihsun hi. Ahi zongin ah i et tak ciangin ah hih leitung nuntakna hauhna tuamtuamte a kicing semsemte nuntak zia i et tak ciangin ah, a hauh semsem uh tak ciangin ah, a neih semsem uh tak ciangin ah, lungmuanna um lo zaw in ah, khamuanna um lo in ah, lungkhamna, sinkhamna a kibehlap tawh a kibang hi. A neih ma in ah inn le lo nusia in ah biakinn kikhawm ngam hi. Sum tawmtawm neih uh tak ciangin ah inn nusia ngam nawn lo in ah, inn nusia in ah kikhawm ngam nawn lo hi. Tua ahih manin ah sum le pai, min le vang, pilna, siamna, leitung hauhnate ah eite i buai luat khak leh pen a lauhuai mahmah khat hong suak kha ding hi. Ahi zongin ah buai kei ni cihna hi tuan lo hi. I et tak ciangin ah hih leitung na i cihte pen bei thei, kiam thei, muat thei, vut le vai suak thei, kip lo in ah kiling tawntung hi. Lungmuanna taktak um zo lo hi. Solomon en le hang, Solomon pen pil mahmah hi, hau mahmah hi. Amah ii pilnate zong pen Pasian ii piak hi. Ahi zongin ah a tawpna lam tak ciangin ah amah in ah amah ii pilna, amah ii hauhnate pen leitung lamah hong zang zaw in ah, hong leipai zaw tak ciangin ah amah ii pilna, amah ii hauhnate in pen Pasian tawh hong kingamlasak tawh kibang hi. Tua ahih manin ah lungmuanna, khamuanna taktak pen hih leitung hauhnate tung, leitung pilnate tungah hi lo zaw a, Pasian kiang bek hi zaw hi. Pasian i neih a, Pasian tawh i kizop cinten a, Pasian kiang i belh cinten leh i kisap hun in ah, i kisap bangbang ah hong pia thei Topa hi ci-in ah eite in ah tuni-in ah a nuntakpih zo dingin ah mimal khat ciat Topa'n a thakin ah thupha hong pia ciat ta hen.